Аиԥылараҟны иазгәаҭан ҳазҭагылоу аамҭазы адунеи аҿы ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ажәлар агәҭынчымра шрызцәырнаго, убри аҟнытә ашәарҭадара апроблемақәа рызхьаԥшра акыр ишыхадоу, атәыла акәша-мыкәша еиԥш иара аҩныҵҟагьы. Иҳәан Урыстәылатәи Афедерациа Донбасс имҩаԥнаго аоперациа ҷыда аганахьала еиуеиԥшым атәылақәа ирыдыркыло ашьаҿақәа ашәарҭара шырхылҿиаауа. Аурыс солдаҭ иахьа иӡбароуп наҟ ҳдунеи зеиԥшрахо аполитика аганахьала. Иҟалоит ҳара аԥсуаа ҳразҟгьы убри рыӡбозар иахьа. Убри аҟынтә ҳажәлар даара рыхныҟәгашьа, рцәажәашьа, иқәгыланы ирҳәо абри даара иазхәыцны, даара ираӡаны рхы ныҟәыргалоит. Иҟалоит аибашьра маҷны иҵегь аду ахылҿиаар, аха аибашьра ианалаго убри адугьы амаҷгьы аанкылара амч анцәырнагогьы ыҟоуп, убри еилаҳкаароуп иахьа, абри еилыркаароуп ҳажәлар. Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика ду, ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа ҳадгылароуп, аԥсуаа ҳазҿлымҳазароуп, еилаҳкаароуп, абри ажәлар Аԥсынра иқәынхо зегьы рлымҳа аҟынӡа инеироуп, еилыркаароуп, иадгылароуп. Иахьа ҳзыхьчо, иахьа ҳажәҩан зыхьчо, ҳмышын зыхьчо, иахьа ҳадгьыл зыхьчо аурыс имчоуп. Уи апату ақәҵатәуп, уи ишахәҭоу иахцәажәатәуп. Уи еилызымкаауа ауаҩы еиликаартә еиԥш илымҳа аҟынӡа инагатәуп. Астолгьежь амшхәаԥштә аҿы аполитика азинтә аспектқәа ирызкыз азҵаарақәагьы шьҭыхын, ҳтәыла алхратә система иалацәажәеит, убас иазааҭгылеит Аԥсны Жәлар Реизара хәышықәса ирылагӡаны инанагӡаз аусура асоциал-економикатә рбагақәа ишырныԥшыз, насгьы ааигәа имҩаԥысыз алхрақәа ирызкны имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рылҵшәақәа. Астатистика ишаҳәо ала, 200 000-ҩык ауааԥсыра 18 шықәса инареиҳаны ақәра змоу Аԥсны инхоит ҳәоуп ишаҳәо. Аха алхрақәа азин рымоуп, алхра азин рымоуп ҳәа иԥхьаӡаны асиа ианылеит 120 000-ҩык. Урҭ рахьтә ишыжәдыруа бжаҩык роуп инеиз алхрақәа рахь. 80 000-ҩык ауаа инхоит азин змам абжьаҭеира. Уигьы даара ишәарҭоуп ҳәа уи абас ҳазнеироуп. Аиԥылара иалахәыз атәыла амчратә система ареформа азура азҵаарақәа ирылацәажәеит, Аԥсны аҿиараҿы азакәанԥҵаратә хырхарҭа иҟанаҵо анырра иазааҭгылеит. Аԥхьаҟа иҳадаҳкылараны иҟоу, иҳадаҳамкыларгьы ԥсыхәа амаӡам. Абри апарламент ауаа ралыхра иазыҟаҵо ауаа рнагара, аполитика аганахьала даара ԥышәара змоу, аҵара змоу, насгьы дара русура иахьа Аԥсынра ари ауаа ирбароуп, ари ауаа рлымҳа аҟынӡа инеироуп, ак зылшо, ак зылымшо, абри ажәлар еилыркааны, ажәлар ишьҭырхыртә еиԥш, абри ҳазлацәажәо иахьа, ҳәарас иаҭахузеи, ари даараӡа гәҭыха дууп, ус унадыххылангьы узыӡбаӡом, насгьы иҟаӡам убри аҩыза азакәан апарламент ахь алыхра иуниверсалны иҟоу. Ауаажәларра рыԥсҭазаара азинтә шьаҭала аиҿкаареи ашәарҭадара аԥҵареи атәыла анапхгара азҭо аинститут иахьыԥшуп. Убри аамҭазы амчратәи анапхгараҭаратәи еиҿкаарақәа русура алхратә система иахьыԥшуп ҳәа азгәаҭо астолгьежь иалахәыз Аԥсны алхратә система аиӷьтәреи аконституциа аиҭакрақәа ралагалареи рзы ажәалагалақәа рыҟаҵара хықәкыс ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.